Muraho neza, murakaza neza kuri ku mafaranga. Hama uyu munsi tukaba tugiye kurabira hamwe ibintu 10 utegerezwa kumenya mbere yo kugira ushake umugore. Kuko ibi bintu niwashobora kuzana umugore utabizi, utabisobanukiwe, uzohora usanga urugo rwanyu ruhora rurimwo imishwane, ruhora rurimwo imitongano. Ariko mu gihe uzozana umugore ibi bintu washoboye kuntega ugutwi ukanyumviriza, uzosanga urugo rwanyu rwuzuyemwo amahoro. Uzosanga umugore muri abantu mushobora kuba muhuza. Rero nuko ushobora kuntega ugutwi ukumviriza kuva ku kintu ca mbere gushika ku ca nyuma. Kuko mu gihe tugezemwo usanga abagabo benshi bashobora gukundana n'umukobwa, ariko uwo mugabo agaca yihutira kuvuga ngo agira ashire uwo mugore wiwe mu nzu, ariko akaba atashoboye kumenya ikintu na kimwe cerekeranye n'umubano. Rero ico nokubwira nuko nyamba ugiye kuzana umugore wobanza ukiyumvira, ukabanza ukamenya yuko kuzana umugore yuko ari ikintu kigoye, ari nko gufata ibuye ukarigereka ku rindi ata vyondo birimwo. Rero nuko woba uzi ibi bintu ngiye kukubwira bigera kw'10, kuko ibi bintu ngiye kukubwira niwaba ubizi, uzoba ufise kubana n'umukunzi wawe mu rugo kandi mukazobana mu mahoro. Kuko iyo ubana n'umukunzi wawe ugasanga murahuza, aba ari ibintu vy'amateka cane, kuko nta bundi buzima bwoza busumba ubwo. Utibagiye yuko abakera bavuze ngo uwuza guhusha itunga ngo ahusha umugore, ntabwo babeshe. Mu gihe uzobana n'umugore ukazosanga mwamira mu nduru, mwamira mu njyane, muri ico gihe kugira ngo uzoshobore kubana n'umugore uzosanga ari ibintu bizokugora, kandi kugira ngo uzoshobore kugera kw'iterambere azoba ari ibintu bizoba bigoye cane. Rero nuko wotegerezwa kuba uzi ibi bintu 10 ngiye kukubwira mbere yuko ushobora gushaka umugore, kugira ngo namba ari iterambere ryawe rizobandanye ryiruka ku muvuduko wo hejuru. Kuko ibi bintu niwaba utabizi, uzosanga umugore wawe ahora agushwanira, usange rya terambere, kuko iterambere uko rimeze, iterambere rikunda ibintu vyubaka. Rero nimwaba muguma mushwana, urumva n'iterambere ryanyu uzoca usanga riguma rija inyuma. Rero nuko nyamba ugiye gushaka umugore, nuko womenya yuko ugiye kuzana umugore ubona yuko muzoshobora gusenyera ku mugozi umwe. Hama reka tuje ku kintu ca mbere woshobora kuba uzi mbere yo kugira ushake umugore. Nimba uri wa muntu ukaba wikundira kuryamana n'abandi bagore, ukaba uri wa muntu ukunda kwirira ibirori, nuko wobanza ukamenya yuko iki kintu mbere yuko ushaka umugore uzobanza kugikura mu buzima. Kuko namba wazanye umugore, ntazoshobora kukwemerera yuko uzoguma ugenda mu bandi bagore ngo muryamane, ntazoshobora kuvyihanganira. Rero iki kintu namba ubona ugifise, nuko wobanza ukagenda ukaryamana n'abo bantu, hama ugahaza irari ryawe. Mu gihe uzobona yuko wamaze kubihaga, hama uzoca ufata ingingo yo kuvuga ngo ugira uzane umugore. Kuko igihe uzozana umugore ugifise iyi ngeso, umugore nta kuntu na kumwe muzoshobora kubana. Umugore uzosanga ari ca gihe muzoba mubana ariko mukama mu nduru. Ikintu naco ca kabiri woshobora kwirinda kugira uzane umugore, nuko woba uri wa muntu nyamba warakunda kunywa inzoga ukaba warabihevye. Kuko mu gihe uzanye umugore ukaba unywa inzoga zikabije, muri ico gihe uzosanga umugore mudahuza, kuko uzosanga utaha waborewe, ugasanga umugore muhise mutavugana neza, ugasanga mutangiye gushwana. Rero muri ico gihe uzosanga biriko birangiriza urugo rwanyu. Nuko rero inzoga umuntu iyo yazinyweye ushobora gusanga adashobora kumenya ukuntu ashobora gufata ingingo nziza, ugasanga ni wa muntu usanga ariko aratongana, ugasanga ibintu ntibigenze neza. Rero nuko namba ubona ukunda ibintu vy'amayoga cane, nuko wobanza ukamenya ukuntu ushobora kumenya ukuntu ubigabanya, kuko niho uzoshobora kubana n'umukunzi wawe. Kuko ntuzoza uza kunywa inzoga usange wirariye mu kabare, usange wirariye hehe, hama umugore bukeye mu gatondo ngo ugende ushobore gusanga mubanye neza. Uzosanga muri ico gihe muriko murashwana. Rero nuko ico kintu naco mwocirinda cane, kuko ni ikintu gisamburira abantu ingo nyinshi. Ikintu naco ca gatatu ushobora kumenya mbere yuko ushaka umugore nuko wobanza ukamenya gufata inshingano, kuko kuzana umugore si ibintu vyo kuzana umugore ngo ushire ngaho. Ni ibintu bigusaba gufata inshingano, bikagusaba yuko uba uri umutwe w'urugo, ukamenya yuko nyambara ikibazo kije kiraba urugo, ukamenya yuko ariwe ushobora kugikemura. Namba ari amafaranga wakoreye, ukamenya kuntu ushobora kuyasevinga kugira ngo umuryango wawe ntushobore gusanga umeze ukundi kuntu, usange utifashe. Rero ibi navyo vyoshobora kugufasha. Ikintu naco ca kane utegerezwa kumenya mbere yo gushaka umugore nuko wobanza ukamenya ukuntu wifata mu rugo, kuko abagabo benshi bashobora gusenya urugo rwabo bivanye n'ukuntu bafata abagore babo mu ngo. Nuko wobanza ukamenya kuntu ushobora kuvuga neza, ukamenya kwirinda gutukana, ukamenya ukuntu woshobora kuvuga ntusange uriko urasevya nyamba ari uwo mugore wawe, mukavugana neza. Nivyo bishobora kubaka, kuko mu gihe muzoba muri kumwe n'umugore ukazosanga ni wa mugore uguma ushaka kumusevya, muri ico gihe nawe ntazoshobora kubikwemerera. Kuko harya arico nokubwira coco, namba uzanye umugore nuko nawe atari umwana, kandi ntuzoba umuzanye kugira ngo umutegeke, ahubwo umugore uzoba umuzanye kugira ngo mwumvikane, mugende ku kintu kuri kimwe, niho bizoshobora kuzoba bizobafasha. Ikintu naco ca gatanu mu gihe wozana umugore, nuko iki kintu woba ukizi, nuko woba uri wa muntu witeguye ku buzima bw'amafaranga. Iki kintu ndiko ndakubwira, sindakubwira yuko woba uri umukire ngo woba ufise amafaranga arenze, ariko nuko woba umenya kuntu ushobora kuba womenya gukontora amafaranga, canke ukaba umenya ukuntu ushobora kuvyifatamo, kuko niwazana umugore azoba aje akenere kwambara, akenere kurya, akenere gufungura. Urumva yuko uzosanga ariko arafungura amafaranga. Rero nuko woba uri wa muntu wizigamye, ukamenya yuko utazoba uzanye umugore wawe ngo aze kwicirwa n'inzara mu rugo iwawe. Ikintu naco ca gatandatu woshobora kumenya mbere yo gushaka umugore nuko woba uzi kwihangana, kuko umugore niwamuzana ntazoba aje ngo muze muhora museka. Udusanga hari ibitazogenda neza, usange murashwanya, ariko bigusaba yuko uzoba uzi kwihangana, ukamenya kuntu ushobora kumusaba imbabazi, kuko gusaba umugore imbabazi ntibivuga yuko uba uri umunyantege nke, ahubwo bisigura yuko uba uzi umubano, ukaba uri wa muntu ufise umutima woroshe. Kuko niwaba uri umuntu utazi kwihangana, sindakubesha, mu gihe uzoba wazanye umugore no kwiyahura uzokwiyahura. Rero nuko mu gihe uzoba ugiye kuzana umugore uzoba uzi ibi bintu. Ikintu naco c'indwi ushobora kuzana umugore ufise, nyamba uri wa muntu ufise indoto zidafise intumbero, nuko ico kintu uzobanza kugikura mu buzima, kuko iki kintu niwaba ugifise umugore ntazoshobora kugikwemera, kuko abagore n'abantu baraba kure kandi n'abantu baba bitayeho iterambere ry'urugo. Rero niwaba uri umuntu ubona ufise ibintu, niba abona ari umuntu ufise ibintu bidafise ishingiro, muri ico gihe azobikurwanyamo kandi uzosanga bitariko bigenda neza. Ikintu naco c'umunani woshobora kuzana umugore mu gihe woba ukizi, ni ca gihe uzoba uri umuntu uzoba warize kuntu womenya kuntu wokubaha umugore, kuko niwashobora kuzana umugore ukaba uri wa muntu utamwubaha, mu vy'ukuri sindakubesha, ntimuzoshobora kubana, kuko abagore bakunda abantu babubaha. Rero niwaba umwubaha, ukaba umukunda, nawe azotegerezwa kukubaha kandi nawe azogukunda. Ariko mu gihe uzoba uri wa muntu ufata umugore ukamufata nkaho umenga si umuntu, sindakubeshe, nawe uzomubona umuyoberwe, uvuge ati: "Ubu ni wa muntu nazana." Rero nuko mwokwiga kubaha abakunzi banyu, kuko navyo vyobafasha. Hama ikintu naco c'icenda, mu gihe ugiye kuzana umugore utegerezwa kuba uzi, uko wobanza ukiga kuvuga neza, kuko mu gihe uzoba uri wa muntu. Namba ufise nk'umugore akubwira nk'ibintu, ugaca usimbira hejuru umubwira, muri ico gihe uwo mugore ntimuzoshobora guhuza. Rero bisaba yuko namba akubwiye ikintu, uzomubaza buke buke, ukabanza ukumviriza iyo cavuye n'iyo cahereye, kugira ngo ushobore kubitahura, nivyo bizogufasha. Iki naco ca 10 wokwitegura, nyamba ugomba gushinga urugo rwawe, nuko ubanza ukitegura, ukamenya yuko ugiye kuba umuryango, ukamenya yuko ugiye kuronka inshingano z'urugo, ukamenya yuko ugiye kuba se w'abana, ukamenya yuko ugiye kwita ku buzima bw'abandi bantu, kuko niwaba ufise umugore, uzosanga ufise kwita ku buzima bw'iwawe, wite ku buzima bw'abana, wite ku buzima bw'umugore. Rero muri ico gihe, mu gihe uzoba utavyiteguye, uzosanga ari ibintu bigoye, uzosanga bizogukomerera. Rero nuko mbere yo gushaka umugore, ivyo wobanza ukabimenya, kuko ntuzoshobora kuguma wirira nkuko wari wimereye, wari umeze uri umusore, ugume wirira ubuzima umugore adafise ico yambara, adafise abana badafise ico bambara, badafise i ration. Wewe nuko ivyo uzoza gukora vyose, uzobanza kwambika umugore, ubanze kwambika abana, ubanze kubagaburira. Hamwe ubonye ivyo vyose bamaze kubitunganya, hamwe uca ubona gufata ingingo nawe kwikorera ibyawe. Nutabigira uko, sindakubesha, uzosanga urugo rwanyu rutubashwe, kuko mu gihe uzoba uri umugabo, ukaba ufise urugo, ariko ugasanga umugore ntimuhuza, mu by'ukuri uzosanga ataterambere, kandi ntawe muzova, nta naho muzokwishikana. Rero ikintu numva nobabwira ni uko mbere yo gushaka umugore, wobanza ukamenya yuko uba ugiye kuronka inshingano, uba ugiye kuronka ikintu ugiye gukora, ukabanza ukamenya yuko kuzana umugore yuko ari ibintu bishobora kuzamwo ibibazo, ukamenya yuko ivyo bibazo yuko uzoshobora kuvyihanganira. Mu gihe ubonye utovyihanganira, ukabireka, ukikomereza ubuzima bwa célibataire. Ico nico numva nogenda ndababwiye. Hama nimba woba wumva ukunda inkuru nk'izi z'ubuzima, ukaba uri wa muntu ukunda amabanga y'urukundo, nuko twogusaba yuko wokora s'abonner, ukiyandikisha ngaha kuri Ukuri ku Mafaranga, kuko ngaha tugufasha gutahura ubuzima bw'ukuri. Ewe nyene tubikubwira, namba wamaze kubikora, urakaza neza mu muryango w'Ukuri ku Mafaranga, aho utazicuza kuba waratujoyininze. Hama guys, reka ikiganiro tugisoreze ngaha, tuzosubira mu biganiro vy'ubutaha. Ciao ciao.